Hello everyone. Sob manu kineka thakishe? Apni khan bi sob bhal ase bola koina bisas ase de. Aji laga din etu moi laga mokai khan etu bagan te thaka etu olop dikhai dibo. Etu khan toh hoile March mohina te lagai dise, hoile bi etia khabole time pongchi ase etu. Kiman khushi ase. Eneka olai kena ase de etu khan. Eneka. Etu nishina moi khan vision bi bhal para ola etu nishina. Jisu aha din te moi khan manu khan bi goti olai kena paise hoile kiman khushi pabo na koina bhabna kuri ase. Etu para etu vision khan ki ki etu mokai khan nishina ki laga vision hoile bi kha la eneka nishina. Moi khan malik khan para bi eneka rukhi thaki ase, goti dhuribo na nai koi kena. Etu nishina dunia manu khan moi khan ke bi Jisu para, Jehovah para sai thaki ase de. Etu para moi khan bi bhal para goti olabo karne try kuribo de koi kena apni khan ke bi etu janai di ase. Aro thank you de sob manu ke.